Изакәызеи аспид, иҟаҵатәузеи уи аҽацәыхьчаразы? Агәабзиарахьчаразы ажәларбжьаратәи аиҿкаара 1988 шықәса раахыс имҩаԥнагоит аспид иаҿагылоу акциақәа еиуеиԥшым адевизқәа рыла. Ари амш аҽны аҳҭнықалақь ахадара азааигәара еиҿкаан акциа. Араҟа игылаз иҷыдоу амашьынаҿы агәаҳәара змаз ирыман алшара, рыхьӡ мҳәаӡакәа, хәыда-ԥсада аспиди агепатити ачымазарақәа рзы рхы гәарҭарц. Акциа ихы алаирхәеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Амашьына аҩныҵҟа ауаҩы идаҿынтә ашьа ргон. Анаҩс 20 минуҭ рыла атест цәаҳәақәа ирыбзоураны ачымазара ауаҩы ишьа иалоу иаламоу еилкаахон. Сааҭк аҩныҵҟа акциа рхы аладырхәит 10-ҩык инарзынаԥшуа ауаа. Агәабзиара иаҳауа ыҟаӡам, агәабзиара ахьыҟам аҳәынҭқаррагь зыҟалаӡом. Аҿар игылоу зегьы, хәыҷи дуи зегьы агәабзиара рымазароуп. Усҟаноуп ауаҩгьы иаҳа игәалаҟара шьҭыхны дызҿу аус иаҳа изыманшәалахоит ауаҩы агәабзиара змоу. Ачымазаҩ аԥсҭазаара ицәыуадаҩуп. Аспиди аҿк чымазарақәа ирҿагыланы ақәԥаразы ацентр аус ауеит 2001 шықәса инаркны. Ари аамҭа иалагӡан зхала инеиз рҿынтә ачымазара рцәа иалоуп ҳәа ишьақәыргылоуп 1000-ҩык инарзынаԥшуа ауаа. Урҭ рахьтә ԥшьышәҩык атерапиа иахысуеит, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп бжьҩык ахәыҷқәа. Ацентр аҿы иҟоу аинформациала, есышықәса ҳтәылаҿы аспид чымазара иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵуеит 15-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Иазгәаҭатәуп, зыӡбахә ҳамоу ачымазара шамахамзар аӡәы иҟынтә даҽаӡәы иахь ишмиасуа. Ииасыр ауеит ашьала, хаҵеи ԥҳәыси реиниамҩала, иара убас ан лҟынтә ахәыҷы иахь. Зцәа зтәым аҳәса рҟны аҿкы шьақәыргылазар, ахәыҷы диаанӡа ан илыҭаху ахәшәқәа ирыбзоураны ачымазара амаалықь имыхьыр алшоит. Убри аҟнытә ихадароуп ахәыҷы иира иазыԥшу аҳәса ргәаҭара. Альбина Жьаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.